Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Вӗсем ҫар ҫулне ҫитсе кӑна пыраҫҫӗ, ҫав-ҫавах салтак ӑсталӑхне туптама та ӗлкӗрчӗҫ. Районта тӑватӑ кун тӑршшӗпе спортпа ҫар хатӗрленӗвӗсене шкулсенче аслӑ классенче вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Янкӑлч шкулӗнчен черетлӗ сюжет. Вӗренӗве сакӑрвуникӗ ҫамрӑк хутшӑнчӗҫ. Эпир вӗсемпе пухӑвӑн юлашки кунӗнче тӗл пултӑмӑр. Ахаль ларма пӗр пушӑ вӑхӑт та пулман вӗсен. Паян пӗр-пӗринче каччӑсем салтак хатӗрӗсен тишкерӗвне тимлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах теприсем бронежилет та тӑхӑнса курчӗҫ. Салтак тумне вӑл усӑ куракан хатӗрсене епле усӑ курмаллине тишкернӗ. Ҫак вӑхӑтрах тепӗр вӗрентекен пӗрремӗш пулӑшу памалли пӗлӗве тӗрӗслет. Тата ку кӑна мар, вируссенчен епле сыхланмалли ҫинчен те ҫамрӑксем пӗлӳ пухаҫҫӗ. Асра мӗн юлнине вара тӗрӗслев ӗҫӗсем ҫырса пӗтӗмлетеҫҫӗ. 82 ача 13 шкултан пулчӗ. Кам пӑшалпа перессипе хатӗрленчӗ, кам медицинский подготовка илчӗ. Хӑшӗ нумайӑшӗ хӑйсен пӗлӳне ОЗК тӑхӑнассипе кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех ачасемшӗн питӗ интереслӗ пулчӗ район полицинчен илсе килнӗ боевой оружисем. Ҫак боевой оружисемпе питӗ интереслӗ калаҫу ирттерчӗҫ, кӑтартса ачасене пӗтӗмпех кашни пайӗпе паллаштарчӗҫ. Пур станцинче те вӗсем лайӑх паллӑсемпе тухрӗҫ, тӑваттӑпа пиллӗксем ҫеҫ илчӗҫ. Пулас салтаксен ҫар уттине те туптамалла. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ уҫӑ сывлӑшра иртрӗ. Кашни взвод пӗлӗвӗсем пысӑк шайра пулнине ҫирӗплетсе кӑтартрӗҫ. Асӑрхаса хӑвармалла пур уйрӑмра та занятисене тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем ертсе пычӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Ачасен хӳтӗлев кунӗнче Канаш районӗнчи космонавт кану лагерьне пӗрремӗш сменӑра канма шкул ачисем ҫывхарчӗҫ. Пӗтӗмӗшле кунта пӗр харӑссӑн 330 ачана йышӑнма хатӗр. Канӑва епле йӗркеленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Ир-ирех кану лагерьне ашшӗсемпе амӑшӗсем, аслашшӗсемпе асламӑшсем ачисемпе мӑнукӗсене илсе ҫитерчӗҫ. Ҫак кунтан пуҫласа вӗсем 21 кун пӗр сменӑна кӗрӗҫ, унтан вара тата ытти ҫамрӑксем те ҫывхарса ҫитӗҫ. Путевкӑсене пурне те алла валеҫнӗ. Ҫак саманта 290 ача ҫитсе те ӗлкӗрчӗҫ. Вӗсене малтанах медработниксем пӑхаҫҫӗ, кайран отрядсем тӑрӑх вӗсене уйӑртӑмӑр. Халь вӗсем палатӑсене кайнӑ, корпуссенче. Космонавт лагерӗн физкультура енӗпе Спартакиада республикӑра хутшӑнакан команда яланах призерсем хушшинче пулнӑ пирӗн. Кунта пур енпе те ачасем аталанма пултараҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем ҫамрӑксен сывлӑхӗсем аван пулни ҫинчен ҫирӗплетекен хутсене тӗрӗслеҫҫӗ. Паян эпир ачасене ултӑ сехетрен ирхине йышӑна пуҫларӑмӑр. Ултӑ сехетрен в основном ну, ултӑ сехетрен виҫӗ-тӑватӑ сехет хушшинче 280 ача принимать турӑмӑр. Ачасем Сывлӑхӗсем лайӑх. Шкул ачисене валли сывлӑхне ҫирӗплетсе кану тапхӑрне аван ирттерме пӗтӗм хатӗрленӗ. Тӑхӑр отряд йӗркеленӗ вӗсенче вӑтӑршар ача. Пысӑк йышпа пурӑнмалли пӳлӗмсем те, пилӗк-ултӑ вырӑнлисем те пур кунта. Столовӑйӗнче апатлантарма апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Вожатӑйсем отрядсене йӗркелесе лагерьпе паллаштараҫҫӗ. Нумайӑшӗ кунта пӗрре кӑна килмен. Внука эс килтӗм канма. Пӗрремӗш ҫул ҫеҫ канмасть вӑл пирӗн кунта. Килӗшет ӑна питӗ. Хаваслансах юлчӗ. Интересли, вӑйӑсем интересли пулаҫҫӗ кунта. Звонить тӑватпӑр та вӑхӑт ҫук кӗтет. Пӗр вӗҫӗм заняты вӗсем ҫапла. Занятисем йӗркеллех пулаҫҫӗ кунта. Эп шансах хӑварап кунти ҫынсене. Настя вара космонавта канӑва кӑҫал пуҫласа килнӗ. Эпӗ Уҫырма ялӗнчен килнӗ. Улттӑмӗш класра пӗтертӗм халь. Кунта килтӗм пӗрремӗш раз. Кунта питӗ лайӑх мана, килӗшрӗ. Даниил тус-юлташӗсемпе Канаш хулинчен ҫывхарса ҫитнӗ. Пӗрле пире кунта савӑнӑҫлӑрах пулӗ тет. Канӑва килекенсен географийӗ те анлӑ. Республикӑран кӑна мар, тулашран та ҫывхарса ҫитнӗ. Акӑ Тюменьрен те ҫывхарса ҫитнӗ тӗслӗх пур. Пирӗн лагерь кашни ҫулах аталанса пырать. Ҫӗнӗ объектсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Нумай пирӗн спорт площадкисем. Ҫулран ҫул пирӗн спартакиадӑра ачасем Чӑваш ҫӗршывӗнче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Воспитательпа вожатыйсем пирӗн хуларан, в основном хуларан ӗҫлеҫҫӗ, Канаш хулинчен, Шупашкартан та пур. Вожатыйсем Канашри педколледжран кашни ҫулах пирӗнпе практика, практика кунта тухаҫҫӗ. А воспитательсем хулари, хулари шкулсенчен. Апла пулсан вырӑнӗсене уйӑрнӑ, хатӗрлесе ҫитнӗ. Ҫӗнӗ ҫивитӗллӗ спорт площадкисем, беседкӑсем кӑна мар, кунта кӑҫал асфальтлӑ ҫул та сарма ӗлкӗрнӗ. Ҫулсерен ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсем ачисене шӑпах Канаш районӗнчи лагере канӑва ярассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара тӗрлӗ тӗслӗ галстуксем ҫыхса усӑллӑ вӑхӑта ирттерессине шанаҫҫӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Павлов. Ҫурран утса каҫмалли кӗпере шӑллӑма ҫӗрӑша асӑнса унӑн пиччӗшӗ Юрик туса лартнӑ. Юмансар ялӗнче ҫӗнӗ кӗпер ҫинче ҫакӑн йышши ҫыру вырнаҫтарнӑ. Юханшыв урлӑ каҫса ҫӳремелли хатӗре Юрий Филиппов хӑй аллипе ӑсталанӑ. Асӑннӑ кӗпер урлӑ пирӗн корреспондент Олеся Григорьева утса каҫрӗ. Ҫеруш кӗперӗ юмансарсемшӗн чӑн-чӑн ҫӑмӑллӑх пулса тӑчӗ. Вуншар ҫул ҫак пӗчӗк юханшыв урлӑ вӑхӑтлӑх хатӗрсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Ачасемшӗн хӑраса тӑраттӑмӑр, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Сергей Филиппов ячӗпе уҫӑлакан кӗпер тӗлӗнмелле илемлӗ, ӑсталӑх шедеврӗ тейӗн. Ку кӗпере эп ноябрьтех тума пуҫланӑ. Кашни ҫак штакетикне среднем 35 минут пока савалан, пока рисовать тӑван, сверлить тӑвас айккинчен касса кӑларас штук мӗне тасӑркалас икӗ раз пропитка панӑ вот. Кунта килсессӗн, конечно, ачасем питӗ пулӑшрӗҫ. Пӗччен тума, конечно, Троицк, мӗне Троицкна ӗлкӗрме пулмастчӗ. Шӑллӗ пиччӗшӗн пурнӑҫӗнче яланах пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Вӑл вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Анчах паян кун та ял ҫыннисем ӑна ырӑ сӑмахпа аса илеҫҫӗ. Валентина Никифорова Ҫерушпа пӗр класра вӗреннӗ. Сергей Филиппов Сергей Исаевич палан эпир пӗр класра вӗреннӗ пирки, эп ун пирки только лайӑх енӗпе кӑна калама пултаратӑп. Вӑл ырӑ чунлӑ, тӑрӑшуллӑ ачаччӗ ӗнтӗ. Кӑшт-пӑртак хӑюсӑртараххи те пурччӗ ӗнтӗ ун, но чунӗпе ҫав таранччен кӑмӑллӑ ачаччӗ. Вӑт халь ӗнтӗ ҫак кӗпер уҫӑлнӑ ят паян ӗнтӗ ӑна уҫаҫҫӗ. Питӗ тӗрӗс ӗмӗр пулмалли Юмансар ялӗнче пурӑнакан ҫынсен ырӑ йӗр кӑна хӑварма пултарать. Ҫынсене нумай усӑ кӳрӗ, малалла та ҫакӑн пек ҫынсем ырӑ ӗҫ тума пултарччӑр. Тӗплӗ тунӑ кӗпер урлӑ кашни каҫса пӑхрӗ. Кунтанах юмансарсем Шелттем ялне тӳртен тухаҫҫӗ, Ҫимӗке каяҫҫӗ. Олеся Григорьева, Александр Васильев, Юмансар ялӗ. Ачасем пирӗн пуласлӑх текен чӑнлӑха аслисем асра тытаҫҫӗ, ҫавӑнпа алӑ усса лармаҫҫӗ. Ҫулсерен Канаш енре ял ҫыннисем пуҫарса янипе ҫӗнӗ ача картисем уҫӑлаҫҫӗ. Кунӗнче Анат Сурӑм ялӗнче Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Киемидин Мифтуфудинов тӑрӑшнипе куҫа илӗртекен ҫӗнӗлӗх уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ чуччусемшӗн кӗҫӗн ҫулхисем уйрӑмах хавхасланчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ачасен хӳтӗлев кунӗнче Анат Сурӑм ялӗнче уйрӑмах хӑнасем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Владимир Степанов ял-йыша активлӑ пулнӑшӑн тав турӗ. Унсӑр пуҫне депутатсем хӑйсем суйланӑ тавралӑха манманнишӗн кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. По 11 поселениям. Во всех сделано и очень немало. Я не буду перечислять, но самые знаковые все-таки необходимо отметить. Это и хоккейная площадка свыше 400 тысяч в деревне Средний Кибечи, где пошли уже результаты, и наши спортсмены выступают на достойных уровнях. Это демилитаризованное орудие, которое мы установили в честь 72-й годовщины победы над фашизмом. Это и костюмы для наших артистов и так далее, и так далее, и так далее. Хочется отметить, когда депутаты после того, как их избрали, не забывают именно тот район, где они избирались, действительно получается ответная реакция, взаимосвязь, и мы чувствуем их помощь и поддержку. Хочу поздравить всех присутствующих и не присутствующих Всемирным днем защиты детей. У нас праздник, он совпал. Открытие площадки и День детей защиты. Я от души поздравляю всех этим праздником. Желаю, вот он называется вот День защиты, вроде защищать-то нечего, а на самом деле наша задача взрослого населения защитить детей от всего. А детям Петр Иванович раздаст от меня конфеты. С праздником еще раз. Ҫак хастар ӗҫе пуҫлӑхсемсӗр пуҫне ялта пурӑнакансем те хутшӑннӑ. Вуншар ҫынна ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ тав хучӗсем парса чысланӑ. Ачалӑх утравӗнче чуччусем туртӑнса вӑй пухмалли хатӗрсем пур. Качели мана питӗ килӗшет. Ҫак качель ҫинче кашни кун килетӗп. Тата ҫак площадкӑна йӗркелекенсене, тӑвакансене тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак утрава пурне те выляма чӗнесшӗн. Хамӑр кӳршсене анчах мар, ытти кӳршсен те килме пултараҫҫӗ. Паянхи кун мӗнле хитре ларать, ҫакӑн пекех хитре яланах таса типтерлӗ пултӑр вӑл пирӗн. Вӑйӑ картинче юмахри пуканесем ачасене вӑйӑ-кулӑ парнелерӗҫ. Ял ҫыннисем вара ырӑ юхӑм малашне те аталанасса шанаҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ эфирта кӗске пӗлтерӳ. Ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Канаш районӗ 90 ҫул тултарнине халалласа ӗҫпе спорт Акатуй уявӗ иртет. Вӑл яланхиллех Урожай стадионра вунӑ сехет те 30 минутра пуҫланӗ. Эпир унта сире пурне те йыхравлатпӑр. Июнь уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе савӑнӑҫлӑ программа Асхва ялӗн ҫумӗнчи Урожай стадионра иртӗ. Уяв ирхи вунӑ сехет те 30 минутран пуҫланать. Анлӑ программӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене чыслани, ҫамрӑксен флешмобӗ, Чӑваш Ен байкерӗсен пӗрлешӗвӗн кӑтартӑвӗ, сывлӑш ҫӗленӗсен фестивалӗ. Унсӑр пуҫне парашютистсем те савӑнтарӗҫ, ӑмӑр лашасен чупӑвӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсем иртӗҫ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем, халӑх ушкӑнӗсем савӑк юрӑсемпе савӑнтарӗҫ. Ташӑ каҫӗ те пулӗ. Хӗлхемлӗ салют. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленет. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.